מיין מאמע איז שטאמט פון פון ליטע, אבער פאליטיש איז געווען פוילן, איז געווען לעבן דעם גרעניץ צווישן ליטא און פוילן, אין א קליין שטעטל פונסק, די פון די די גרעסערע שטאט איז געווען סואוואלק אדער סואוואלקי. און וואס ווייסט איר פון פון דאס שטעטל? איז געווען א קליין שטעטל לעבן א טייך, איך האב איך בין געווען דארטן אפשר א פינף אדער אפשר שוין זיבן אכט יאר, זייער א שענע שטעטל, זי האט שטענדיג געזאגט עס איז א שענע שטעטל, אבער איך האב שטענדיג געטראכט אז אלע זאגן אז אה מיין שטעטל איז א שענע שטעטל, אבער עס די הייזער זענען זייער קליינע, מיר האבן מיר ווייסן נישט גענוי וועלכע איז געווען איר שטעטל, איר הייז, איר שטוב, אבער זי איז געווען איינער פון אסאך משפחה, אז איז דארט געווען אסאך הייזער וואס זענען געווען פון איר משפחה, מיט א גארטן ארום, איך בין געווען אין זומער צייט, איך דענק אין ווינטער איז זייער קאלט, איז דארט גייט מען ווי מען זאגט skiing, דאס איז א פלאץ אוואו מענטשן גייען לעבן דארטן איז דא בערגער, בערג אוואו מען גייט מאכן ski, אז איך פארשטיי אז ס'איז געווען א קאלטער ווינטער. איצטער איז עס די צענטער אין פוילן פון די פון די ליטווישע אדער ליטוואקע קולטור אין פוילן. אז אלע, איך געדענק, מען דערציילט אז זונטאג קומען אלע די פון ארום דער שטעטל און מען קומט מיט די טיפישע ליטוואקע costumes. און פון וואנעט שטאמט דער טאטע? מיין טאטע שטאמט פון דער אוקריין, געבוירן געווארן אין א שטעטל באר, ווען ער איז געווען א קליין קינד האבן זיי געפארן צוריק אוואו זיין טאטע שטאמט, איך דענק אביסעלע גרעסערע שטעט, איך ווייס נישט א שטעטל אדער א שטאט, נאמען ליטין, אויכעט אין אוקריין, און דארטן איז געווען אסאך פון זיין משפחה, פון זיין טאטנס משפחה. און ווייסט איר פון די פרנסה פון פון דער משפחות? אין מיין מוטער'ס זייט, איר טאטע האט געהאט א קלייד, א store, פון, איך וואלט זאגן hard goods, און דאס איז די איינציגע זאך איך ווייס, איך ווייס ס'איז געווען אפאר שריפות אין שטעטל און אלעס האט מען פארלוירן, אבער זיי האבן געבויט נאכאמאל. איך דענק וואס ער איז געווען א, איך דענק א בעלי בתישער, פון א בעלי בתישער קלאס. איך ווייס די מאמע דערציילט אז איר טאטע און איר ברודער האבן געבראכט א לערער פאר די קינדער אין שטעטל. אז איך בין זיכער זיי זענען איינע פון די הויפט מענטשן אין די אידישע קהילה דארטן. און פון דער אנדערע זייט? פון דער אנדערע זייט, מען רעדט שטענדיג פון מיין טאטנ'ס מוטער אז זי איז געווען די סוחר'טע, און איך דענק זי האט אויכעט געהאט א קלייד, איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער וואס זי האט פארקויפט, but איך ווייס אז אויב איך זאג עפעס פון עפעס א פאך, מיין טאטע געזאגט, אוי איך האב דאס, איך האב געארבעט אויף דעם, אזא מין זאך, איך האב אויכעט געארבעט, ער איז געווען זייער entrepreneur, און איך דענק ער און זיין מוטער האבן געגעבן. they supported די משפחה. ווייזט אויס דער טאטע, זיין זיין טאטע, מיין זיידע איז געווען מער א מער א לופט מענטש, מער א ער איז געווען א משכיל, און ער האט געליינט אסאך, די מיינע טאנטעס, מיינע מומעס האבן מיר דערציילט אז ער האט אז פרייטאג ביינאכט האט ער געווען ליינען צו זיי פון שלום עליכם, זיי זיי האבן א זיכרון אז אז ער האט געליינט. ס'איז געווען א טראדיציאנאלע שטוב, אבער אפשר מער א משכיל שטוב. פון מיין מוטער'ס זייט איז איז געווען א טראדיציאנאלע אפשר מער רעליגיעז, אבער זיי זענען געווען עכט מאדערניש, זיי זענען געווען ציוניסטן, און איך זע פון די בילדער פון די משפחה, איך זע פון מיין זיידנ'ס בילדער, מיין זיידע באבע'ס בילדער, קוקן זיי אויס ווי אידישע שוין פון ניינצן century, אזוי, אבער ווען איך זע אויף די זייערע קינדער, מיינע פעטערס און טאנטעס, האבן זיי שוין געווען מער מאדערניש, אבער מען האט זיי געשיקט קיין, די מענער האט מען געשיקט צו לערנען אין א ישיבה, און איינער פון איר ברודער איז איז האט געהאט האט געלערנט אין די סלאבאדקע ישיבה, און ער איז א מוסמך פון סלאבאדקע, און ער איז און ווען ער האט פארלאזט דעם היים איז ער געפארן קיין קאנאדא, נאר קאנאדא, אנטשולדיגט מיר, קיין קובא, און ער איז געווארן דארטן דער הויפט רב פון די אשכנזי, פון די קהילה, די אשכנזישע קהילה, און שפעטער האט מען אים געבראכט קיין מעקסיקע און ער איז געווארן דער דער רב הראשי, דער הויפט רב פון די פון די אשכנזי, פון די קהילה, די אשכנזישע קהילה.